السلام عليكم، معكم سام ديزاد. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو les factures d'investissement. شفنا déjà واش مع c'est quoi la différence entre les factures d'achat و les factures تاع service. في les achats كيف واش هضرنا عليها؟ هضرنا عليها بلي نشرو حنا la matière première ونستوكيوها ومن بعد نكونسوميوها. في les services يجوزو direct comme charge، service خدمات charge. Par contre في les investissements non. Déjà حاجه الاولى لازم نعرفو واش معناتها investissement. Investissement هي واش معناتها؟ معناتها les équipements ولا ال matériel اللي تشريه entreprise باش تخدم به، ماشي باش تعاود تبيعو. نعطيكم un exemple: imprimante، imprimante investissement الا خدمت بها، بصح الا l'entreprise شراتها باش تعاود لها البيع ما توليش investissement، يدخل stock يعاود يخرج يتكونسوما parce que شراها باش يعاود لها البيع. Donc حنا n'importe quel équipement ولا matériel اللي تشريه الشركة باش تخدم به نسموه investissement. في la matière première كنا نقولو consommation. Par contre في les factures تاع ال service، pardon، في les investissements نقولو amortissement، اهتلاك. حنا عندنا équipement ما يتكونسوماش. انت عندك imprimante ما تكونسوماش، تقدر تشد لك 10 سنين كيما تقدر تشد لك 20 سنة كيما تقدر تشد لك عام. Donc شنو chaque équipement ولا chaque زعما matériel informatique وحدو، les véhicules وحدهم، les équipements de production وحدهم، هادوما كل وحده عندها la durée de vie تاعها. هي par rapport l'entreprise، par exemple حنا en général واسمهم les équipements informatiques كيما bon كيما les PC portables ولا les imprimantes ولا يشدو 3 سنين، تسمى la durée de vie تاعها 3 سنين، les véhicules 5 ans هي رايحة. Bon، دوكا نشوفو عندي quelques exemples. Bon، عندي une facture هنايا، عندك la facture numéro 009 2019 SAB ETS، هذا هو ال fournisseur، le 10 12 2012. عندنا véhicule M، véhicule L، véhicule Z، فيه 1 مليون، 1 مليون 200، 2 مليون 300. كاين deux types تاع les véhicules، كاين véhicule utilitaire و tourisme. هذه ما نشوفوهاش اليوم، حنا نديرو دوك كيف نكونطابيليزيوهم ومن بعد نشوفوهم. كي يكون عندك une facture هكذا pareille، في les factures d'investissement la date بزاف importante، la date، parce que حنا نحسبو l'amortissement par rapport la date. هنايا هادية par exemple هاد les véhicules شريتهم le 10 12 2012، هاي fin d'année، donc حنا ما راحش نامورتيوها عام. علاش؟ Parce que خاطر l'amortissement يدخل في TCA، يدخل comme charge. شركة شرات 4 مليون 500 تاع les véhicules، هي réellement ما خدمتش بيهم عام، خدمت بيهم même pas شهر. Bon، غادي نشوفوها في كي نروحو نشوفو les dotations ولا les amortissements. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيو هاد la facture. نروحو journal تاع investissement، قلنا 12، شحال la date تاعها؟ قلنا le 10، le 10 12. Les investissements حنا ال compte تاعها la classe deux. هنا عندنا terrain، عندنا agencement installation aménagement، عندنا construction matériel outillage. هنا ça dépend شو يكون عندك comme la matière اللي شريتها. الا شريت par exemple un bureau ولا les chaises ولا نحطوهم هنا mobilier de bureau. الا شرينا par exemple les véhicules راهم هنا. الا شريت un terrain تحطوه هنا. Donc هنا تشوفو نتوما la facture تاعكم واش فيها comme équipement ونحوسو هنا ونديروه هنا. Par exemple عندنا les véhicules utilitaires، par exemple Oran، حنا قلنا 00، pardon، نشوفو باش ما نغلطوش، 009. 009 19. هنايا constatation facture SAB ETS، شحال فيها؟ 4 مليون 500. في les fournisseurs تاع la matière première درنا 4010، في les تاع service درنا 4012، تاع les investissements هي هايليك. Fournisseur d'immobilisation، حنا نديرو، نعاودو نكريي واحد اخر باش نديرو l'auxiliaire، نديروها 4040 كيما درنا 4010 12، نديرو 4040، ندير insertion. هاوليك soumis à l'auxiliaire، يبدا investissement هكذا. راح نكريو parce que هذاك SAB ETS fournisseur جديد، la première fois نشري عليه. نديرو 001 باش نسموه SAB ETS. كيما قلنا dernière fois، ندخلو هنا نكتبو l'adresse، matricule fiscal تاعو، article d'imposition، numéro de registre commerce باش يكون complet. هاوليك c'est bon. دوكا عندنا كونطابليزينا هاد la facture، كي نروحو لل bilan يخرج لنا في l'actif. Bon ماشي هنا، هاوليك 4 مليون 500، l'actif فيه 4 مليون 500 دوكا. Bon ماشي l'actif complet، نهضرو على côté تاع وين يجي les investissements تاعنا. باش يكون على بالكم، هنا كي نكونطابيليزيو la facture d'investissement، normalement sur place زعما كونطابيليزيت هادية، نروح direct نروح نسيزيها في tableau d'investissement. يجي هنا بهاد الطابلو نخدمو نحسبو l'amortissement تاعو شحال. Bon هي يحسبو وحدو. في prochaine vidéo نديرو تسمى ندير détail كيف يحسب، parce que حنايا ال principe تاع la comptabilité ما نحفظوهاش، لازم نفهمو l'amortissement كيف يتحسب، ومن بعد كي نوتيليزيو logiciel y a pas problème. Même باش تفيريفي لازم تفهم ال principe تاع الحساب تاعو كيفاه. واش عندنا تاني؟ عندنا une deuxième facture ETS X7 le 29 janvier 2019، facture numéro كدا. واش شرينا؟ شرينا هنا imprimante، PC portable، clavier، souris، imprimante multifonction و carte wifi. في IFRS واش يقول؟ يقول لك كي تشري équipement ولا matériel ولا كي يكون تحت 30000 دينار عندك le choix، تحت، شفاو عليها bien، تحت 30000 دينار تقدر تجوزها comme charge كيما تقدر تجوزها investissement. Par exemple هنايا هنا عندها imprimante فيها 15000 دينار، 15000 دينار راهي تحت 30000 دينار. Donc هنايا عندنا حنا كيما نحبو، حنا كي نقولوها نجوزوها comme charge، واش معناتها؟ معناتها ما يدخلش في l'actif، يروح direct يتكونسوما، يروح direct TCR. Donc هنا عندنا le choix، نحبو حنا نجوزوها comme charge ولا نحبو حنا نجوزوها investissement ونحطو في tableau d'investissement ونامورتيوه بالعقل. هنا كيما les imprimantes، انا personnellement je préfère par exemple les imprimantes ولا les PC portables ولا انا bon les PC portables يديباسي 30000 دينار، donc on est obligé باش نجوزوه comme investissement. Mais imprimante 15000 دينار انا personnellement نجوزو investissement. Mais حنا واش راح نديروه؟ نجوزوها comme charge باش تعرفوا c'est quoi la différence entre charge et investissement. كي نشوفو حنا على حسب واش رانا نشوفو les prix unitaires en hors taxe bien sûr. هنا ماشي نقراو هنايا par exemple 3 ال quantité 3 هنا 45000، نقولو c'est bon dépassa 45000 دينار، dépassa 30000 دينار donc investissement. Non، نشوفو ال prix unitaire تاع chaque article. هنايا imprimante دير 15000 دينار، donc هي moins 30000 دينار، نقدر نجوزوها comme charge. PC portable يدير 56000، on est obligé باش نجوزوه comme investissement. Clavier 800 دينار، donc 800 دينار ما عندها حتى معنى نجوزوها investissement نامورتيوها على 3 سنين و 800 c'est rien. En plus clavier fort possible ما يشتش même pas عام. Souris دير 750 دينار، c'est rien. Imprimante multifonction دير 150000 دينار، donc تجوز investissement. و carte réseau ولا carte wifi دير 1100 دينار، نجوزوها comme charge. نروحو نشوفو لي فيهم لي dépasser 30000 دينار. واش عندنا؟ عندنا PC portable يدير 56000، وعندنا imprimante multifonction دير 150000 دينار. Donc واش معناتها؟ معناتها هاد الزوج يجوزو comme investissement هاكاك. 112 000، imprimante multifonction 300 000، parce que شرينا زوج. دير حتى bon حتى les PC portables شرينا زوج، donc ال total تاعها 412 000. واش عندنا دوكا؟ عندنا imprimante ديال 15 000 دينار، وعندنا ال clavier و souris و carte réseau، هادوما يجوزو comme charges، ال total تاعهم 61 500. هنا واش معناتها؟ معناتها même كي نروحو نكونطابيليزيو، même في رانا في journal تاع investissement، كي طيحنا une facture فيها شغل فيها شوية شغل investissement وكاين des articles نجوزوها comme charges، نكونطابيليزيو، y a pas de problème. Imaginez حنا شرينا imprimante هادية 150 000 دينار، bon imaginez تسمى une autre facture، شرينا ب 150 000 دينار وشريت معاها les toners ولا les cartouches تاعها. Les cartouches شغل c'est des consommables، لازم يجوزو comme charge، متقدرش تجوزها نتا investissement. Donc لازم même في la facture، même تكون une facture تبان لك investissement، شرينا des trucs شغل des équipements، نشوفو les articles واش فيها لداخل. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيو هاد la facture. قلنا le 29 janvier، investissement janvier، قلنا le 29، 29، ouais، le 29. D'abord راح نكونطابيليزيو les PC portables و l'imprimante multifonction. نروحو نديرو كيما قلنا من قبل هنا ونشوفوهم. نروحو نشوفو هنايا واش كاين. Logiciel informatique، bon كي نقولو logiciel informatique كيما l'AutoCAD، Covadis، ولا par exemple هاد ال logiciel اللي نخدمو به، PC Compta هدايا ولا PC Paie، يتحسب كي نشروه ب la facture تاعو نكونطابيليزيوه هنا. Donc façon donc نكونطابيليزيوه لا حابين. كونطابيليزيو هنا matériel bureau، هنا mobilier كيما les chaises وكذا، هنا matériel bureau. واش عندنا تاني؟ هاليك هنا تحبس، agencement، installation، installation technique، c'est bon. نروح نديروها هنا. 4 19 constatation facture ITS X7 فيها 412 000. سينا نشوفو شو نغلطوش. 412 000. وهذا ما اللي قلنا نجوزوهم comme charges، يجوزو direct لل TCR، تسمى ما يجوزوش لا في stock parce que ماشي matière première، وما يجوزوش في service parce que ماشي service وماشي investissement، donc يجوزو comme charges. هنا في la classe 6 هو compte charges، كي les factures تاع électricité نجوزوهم هنا، كي نشرو par exemple من عند quincaillerie نجوزوهم، هاوليك droguerie، quincaillerie. هنا fournitures، outillages divers، les matériaux de construction، carburant par exemple. هنا شريت، bon كاين les bons d'essence لي تشراو، لي تعمر طوموبيل نتا دير لها essence، تجيب un bon تكونطابيليزي هنايا ولا une facture. هي كي نلحقو les bons نشوفو ال principe تاع les bons c'est quoi، parce que هي في fiscalement les bons ميستعرفوش كاع بيهم، donc لازم لك une facture même تاع l'essence. تروح عند النفطال، demander carnet تاع carburant، يعطيك ال carnet carburant فيه 50 bons، ولا يدير لك une facture وتجيبها. Les pièces de rechange، شريت les véhicules تاعك، les pièces de rechange، l'essentiel. حنا ورانا هنايا fournitures de bureau، produits informatiques، d'accord. نجيو toujours هنا، واش قلنا هنا؟ شحال فيها؟ 61 500، 61 500. 4440، ندير insertion. Même هنا كي نحو. D'accord, ETS exit. شتو واش نسينا هنا؟ نسينا TVA. كي نروح la facture واش نشوفو؟ Bon هايديك كي نروح la facture واش نلقاو؟ نلقاو 473 589 965. قلنا 89 965. هكذا كما قلت لكم قبيله، هنا normalement غير نكملو هذا، نروحو ل tableau d'investissement، نسيزيو فيه les investissements، les équipements اللي شريناهم. Par exemple هنايا كي نروحو نسيزيو، ما نسيزيوش clavier ودا، هنا نسيزيو غير هاد ال montant، نسيزيو de façon نشوفوها من بعد، نسيزيو في PC portable، laptop اللي شريناه، ونزيدو نسيزيو فيه l'imprimante multifonction اللي شريناها. كي نروحو دوكا ال bilan، هاك 4912. Rapidement نروحو نكونطابيليزيو investissement. نروحو par exemple باش نشوفو plusieurs cas كيف في les amortissements، نروحو نسيزيو، نديروها، قلنا مارس، نديروها le 15 mars. De logiciel informatique Oran، نديرو par exemple 19 constatation. Facture DRG تاع PC comptable، PC paie اللي شريناه 115 000، bon نديرها 100 000. نديرو 19 000. D'accord، هنا شرينا، هنا كونطابيزينا la facture تاع PC compta، PC paie. كي نروحو لل bilan، ها كيف نلقاوها 100 000 دينار. هنا bien sûr كيما تفاهمنا déjà، TVA ماشي charge وماشي la charge، تسمى نكونسيديروها comme حاجة خلصتها ما تعاود تريكوبيريها. كي تشري، كي يكون عندك les factures d'achat، راك تشريها ب TVA، راك تخلصها لل fournisseur. كي تبيع، كي تحط، كي دير les factures de vente، يعاود يخلصها لك ال client تاعك، يعاود يخلصها لك، ومن بعد الا عطالك بزياده راك تخلصها، تعاود تحطها لل fisc. ولا خلصت، non، الا خلصت انت زياده راهي avoir، يقعد لك avoir précompte في TVA في ال bilan تاعك. ولا خلصت تسمى خلصت قل، تعاود تخلصها ال fisc. هذه نشوفوها كيف كي نروحو نديكلاراو G50. ها كيف يجي في الاخر في tableau d'actifs 100 دينار 4912. Prochaine vidéo اللي راح يكون على يومين ولا 3 ايام، عشان نطول عليكم، راح نشوفوا كيف هادوما كيف نحسبوا لهم l'amortissement تاعهم. وكاين tableau d'investissement، نشوفوا كيف نكونطابيزو même les dotations. Bon، كان معكم سام ديزاد، j'espère قدرنا نلحق لكم ال message اليوم. طولنا عليكم في les vidéos bien sûr parce que كانوا عندنا des trucs personnels، الله غالب. على يومين ان شاء الله ولا 3 ايام maximum راح ندير لكم فيديو على l'amortissement كان نحسبوه. و de toute façon chaque semaine راح نديرو deux trois vidéos باش نراترابيو ال retard اللي درناه. كان معكم سام ديزاد والسلام عليكم.